Kepado Cek Ayu ini, ini kito enjuk gelungan malang modifikasi. Modelnyo? Dio tidak samo persis dengan gelung malang, dio lebih kecik, tapi dio mirip-mirip lah. Kito enjuk sondur atau cempako tigo ikok. Di sini. Kemudian antingannyo bulan bintang. Bulan bintang. Yo. Bukan bintang bulan di balik awan. Bukan. Nah.